Gente linda. Vamos a dar una vuelta. Espero que no nos agarre la lluvia. Tengo el pantalón Ruka impermeable por las dudas. No está para jean today. No está para jean hoy, la verdad. Pero bueno, la camperita de cuero está agradable, así que vamos a ver cómo va. Estoy probando una grabadora. Tengo una segunda grabadora, hace años que la tengo, y la estoy probando al costado de la moto. Espero que funcione. Si la están escuchando es porque funciona, y si no, tendré que seguir probando para intentar mejorar el sonido del sistema de escape, intentar que lo capte bien, lo mejor posible. La idea es que ustedes lo escuchen, gente. Esa es la idea número 1.